Tini kwraksali sarikni damsini tamma jora Khowai Champahawa thana bai khopjak Gopal Nagar Busrambari amchaio Khowaini simi Komolpur thangmani laharo malkhung bai bike dadak sidak tutai laima bai belai kheno sak derakha khoroknwi. Yagulo amchaini lukurok nugwi Khowai Fire Service bedego koktwma rohorkhe bedekni birindiarok patima thaio phaiwi sak derajakrokno khosawi Khowai hangkorni sakhamnogo twlangwi thangkha. Kokthumnairokni bwskango police sawi khna rwkha. Patimungo bike mothornai sak derawi belaino serious wngjak, bini sinimung tabukbo sawi manyakho, tei malkhung mothornai patima thaini kharjak. ঘটনাটা আমরা যেটা পেয়েছি, গাড়ির বাইকটারে ধাক্কা দিছে। জায়গা হইছে তো পুসরাম গোপালনগর রুট। নামটা এখনো অবধি জানা নাইনি, কেমন? কতজন, কতজন? কতজন আমরা আনছি একজন, আর অ্যাম্বুলেন্সে আনছে বোধহয় কয়েকজন যেন আমরা জানা নাই। Bahai khe wngmani abo? Bahai khe malkhung bono thudi kwlangkha. Bike wala no. Bo khai bike bai de? Heh, bike bai bo. Bike bai? Heh, bike bai. Bumung sai mano bini? Bumung kunu kok maya bo tabuk. Kurti obostha khe je bakhe sao behelani kunu logi phaini kiri. Bahai khe khna kha norok sir? Khna kha chwng borok phone khaikha Biju de Ranju Debbarma hinwi. Obo khaikha. Do dattam saklainai nwng? Sab bong tongkha dao. Na, tabuk kunu apni sonang kunu saklaina moto kwrwi kunu bumung chwng thumui se maya kho, obostha twi tongo. Khorok bwswk injure wngjak tong? Khorok bwswk injure to chwng injure to tu phaikha khoroksa no, je ambulance khorok tu ka chwng semiya. Khoroksa tu. Chwng khai to khoroksa tu bro.